lawmum tuk ee. Hika in kan nu le pawl a voi khatnak civui nan tuahnak a rualo pin kei zahan zan nazi pakhat ah zinglei pakhat ah ka rak phan le nanmah he kan i tonmi cu kan tuanbia success story ah a sunglawi bikmi pakhat ah ai tel tiah ka ruah. Chin miphun hi a khi Pathian nih ṭhanchonak lei a hruai cuahmah miphun kan si. Cu kan success story ahcun mah hi ai telmi si tiah ka ruah i kai lawm taktak. I ka min Victor Khen Sang si Canada ka um. I atu lio hi Asia deuh ah rian ka rak ṭuan i CNF nih Chin Foreign Affair Department ah rian an ka khin caah khan ASEAN nih Malaysia chairman a tlaih caah Malaysia nih ASEAN chairman a tlaih caah khan Malaysia an rak ka chiah ṭhan i nikum kha a dihlak in Malaysia ka um. Atu hi Philippine nih tlaih ṭhan i a voi khatnak naite khan au i mah cucu Philippine ah meeting ka va kai i atu hi ka hin zan khat lawng Malay ka van riak atu ka rak lanh colhmi si. I rualo piin hika hin ka hmuh ti lomi sau tuk ka hmuh ti lomi tampi nan um. 2004 hrawng lawng in Malaysia in refugee rak rami Australia hin Malaysia ka hawile cu nan um. Three ra khan cu nan rak ra rih lo. Four lawng khan a pakhatnak nan rak ra i cu hlan cu tlawm deuh te kan kan miphun rak umnak si i atu ah hi bantuk kan i ton ṭhan tikah hin tampi kai lawm. Cun Pakhatnak ah chim ka duhmi cu atu lio ah kan ram ah buainak um nan theih dih ko i fak tuk in buainak kan ram ah chuah tikah khoika hmanh ah Chin miphun kan umnak ah thazaang kan chuah le ram chung i kan chuahmi lawng si loin kan nu le zeitluk in dah a biapit timi te hihi pakhatnak ah chim ka duh i Mah cucu biapi in chim ka duhmi sinain a pakhatnak ah thil ka philh sual ah Malaysia CRC nih na va chim lai an ka ti i tukum hi 2026 hi CRC kum 20 le kum nga tlinnak a si Jubilee. Cucu Malaysia nih cicen kan tuah lai ti May ni 27 ah na va kan sawmpiak dih hna lai. Malay in a kalmi paohpaoh Malay kalmi an si lo zongah nehhnu khirh an rak ra ṭhan dih lai, an fale zong nan ratpi dih hna lai i lawmhnak Pathian sinah kan chim lai ti si. Cucaah cun mah kha philh lo tein na chim lai ti le ka chim lio ka philh sual lai ka ti caah biapi tuk in ka van in chim hna. Cu ahcun ka van tenh duhmi cu 2001 February ni 16 ah Malaysia UNHCR ah a rak lut hmasa bik khi keimah ka si. The first Chin kan history ah 2001 February ni 16 ah si. Mah cun interview an ka tuah i an ka tuahmi cu Chin pawl nih refugee an sok sual ah holh a let kho lai maw tiah an rak ka tuahmi si. Le mah ni in cun an rak thawk le innka an rak on February ni 16. Cucaah cun tukum hi February ni 16 bak ah kan tuah lai an ti i a ni bak ah tuah ko usih an ti nak khan Chin National Day he khan ai peh ai neih tuk caah khan puai a tam tuk lai an ti le ni 27 tuah khan an thawnmi si le mah lio in cun 2001 February in kan thokmi cu Chin miphun Malaysian ramleng ah a tam bik 30 kan kal khawh ahcun a za ti bak in ka rak i ruah. Minung 30 ca lawng bak ka rak i ruah. I mah khan kan van kal ko i 2001 ah minung 400 nih refugee kan sok le 20 lawng nih kan ngah. 380 a kan hlonh. I cucu 20 kan ngahmi cu kai timhmi cu si lo, 30 tal ka rak timi ka kheng lo tinak. 2002 tu kha cu tam tuk nih kan ngah. Tari cu nikhat hmanh ah minung 50 hna ramleng ah an zuang. Takhan ai thleng. La ai thlen di tikah khan hi thil hi Pathian nih a tuahmi si timi ka lung ah piang. I zeidah Pathian nih minung a kan thlen ning i khuaruahar si. Kan ram ah Kawlram chungah sifak bik kan si. Sifak bik miphun kha tu vawlei cungah Kawlmi Kawlram chung ummi ah vawlei cungah chuak bik kan si. America thong 70 in um Chin miphun. Australia thong 18 deng nan um. Europe ah thong ruk an um. Kan tam khawh ning he mak. Cucu kan miphun in ting nga lawng kan si kan ti. Ram ṭhatnak ah ting khat kan um kho. Vawlei cung i ram ṭha bik timi ah. Atu Malaysia atu refugee in thong 70 in um rih. Atu an tam taktak. Min Aung Hlaing ana ting hnun kan khat. Cucaah cun hi vialte Pathian nih zeitindah a kan sersiam ṭhan lai ka thei lo. Sinain hi chungah a biapi bikmi zeitindah hmailei kan kal lai. America i an ṭhawnnak cu democracy freedom zalonnak chung an ṭhawng ka ti lengmang. Zalonnak khi annih cu an zalonnak an freedom mi nih an ṭih hna ahcun zei ram hmanh ral an tuk dih. An tho dih. An freedom an ven. Taluk pawl communist Russia te pawl an ṭhawnnak cu fear mi an chingcho ṭih hna seh ti mi an kan hro an kan thah rak ka zum na ti an na zum lo cu an thah lai. Kawl ralkap nih cucu an i lak. Mi hro mi hro cer mi va uk mi va thah fear kha ṭihnak kha mi an rawn. Israel pawl kan uar tukmi hna an ṭhawnnak hi biaknak ah um. Judaism ah an biaknak an ṭih hna ahcun zei ram hmanh in an kir le ral an tuk. Nu he pa he ral an tu dih. Politics ah an ṭhawnnak um lo, an biaknak ah um. Chin miphun kan ṭhawnnak zong biaknak ah um. Christianity chung bak ah um. Cucaah cun atu hi kai kan nu le pawl vialte nan i fonhmi hi a biapi tuk. Kan ṭhawnnak a marupi ah a ummi hi bantuk tonnak nan tuah tikah nanmah chungin ṭhawnnak a chuak khomi si. Nanmah sin bak in ṭhawnnak a um. CNF zei ruang ah dah CB he nan i rem lo? Zei ruang ah dah CB pawl he nihin ni tiang ah nan i chawnh lo hei ti le ziah sizung zi nan tuah kan tuah kho lai lo. Kan ṭhawnnak ka khin um lo. Christianity chungah um. Kan unity vialte zong ka chungah hin um dih. Hi chungin hin kan unity zong a chuak lai. Kan ṭhawnnak zong a chuak awk si. Israel pawl zong an politic ah ṭhawnnak um lo. An biaknak a hnursuan cang ahcun vawleicung ram in an ra dih. Ral an tu dih. Cucaah cun atu kan biaknak hi Kawl pawl nih lo seh tiah a hnursuan cuahmah cang. Ramleng kan chuak cuahmah. Kawlram cu mobility rai um, lullat suapiang cu pangkun um. Kawl pa kha Lai pa kha Rangkun ah kan i ṭhial kho, inn zong kan cawk khawh bantukin Kawl pa zong Laitlang ah ai ṭhial kho ve. Cuticun kan kal dih ahcun kan ram ah an kan rolh te lai le umnak kan nei te lai lo i kan ram cu ah khual kan si te lai. Cucu zei in dah kan ven lai? Christianity in kan ven a hau. Biaknak in kan ven a hau. Atu lio hi Chin miphun cu zeidah kan ton ti ahcun Chin miphun cu ram a rak neimi kan si lo. Chin state tiah rak pekmi kan si lo. Ram cu kan nei, kulh piakmi kan rak nei lo. Chinland zong a rak um lo. Chin pine zong a rak um lo. Mirang nih rak uk lio ah. Thong ka cu 40 le kum riat ah Chin pine, Chin pine ti hmanh a kan pe lo. Chin wit te ta tang a kan pek. Cu khawh cun thongkha zakua 70 le kum thum ah Chin pine ti an thlen. Pine le an kan pek chommi te Mirang nih a kan kulh piakmi kha a kan zoh a kan zoh le miphun pakhat nan si hi ti la ramri te a kulh le hika chung ummi miphun pakhat nan si hmun khat te um u i daw u Khrihfa sim hin ai daw ti ram a kan kulh piak. Cucu Chin pine Chin state ram kulh kan nei. Atu cu ramkulh cu a ser ding ṭuanvo kan nei. Nation building chungah kan lut. Taingpi ti so i Lumiu ti so i timi ah kan lut. Cucaah cun ram ser ah cun zeidah biapi cem? Innchungkhar ah inn nan cawk tikah inn thar nan va luh tikah hodah biapi cem? Nu nan si cu. Zeitindah coka kan tuah lai, innpi kan tuah lai, khoika dah dum kan tuah lai, innchungkhar vialte van sernak dingah inn thar kan luh hmanh ah nu le zeitluk in dah nan biapit. Atu lio hi nation building ah kan um. Ram sermi miphun kan i ser a hau. Ram kip ah kan um kan tlau kho hi. Kan biaknak zong a rawk kho hi. Kirnak kan nei lo kho hi. Cucaah nation building chung kan luh lio ah a biapi cem nu le nan si. Nanmah nih atu ah ram caah kan miphun hi tin dirhmun sang ṭih a nung cang hi innchungkhar ah nan thawk a hau. Nan chimh hna hau. Nan vale zong ziah na thawh ve lo, ziah na dir ve lo ti hna u. Nan fale zong ziah nan thawh ve lo, ziah nan dir ve lo, kan ram kong nan thei maw tiah chim hna u. Nu sinin a rat awk si. Cucaah cun nihin i civui nan tuahmi hi hi bantuk ka rak chim khomi zong tampi kai lawm. Nanmah sinin hin kan ṭhawnnak um ko i kan ṭhawnnak a chuak hrimhrim lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Tampi kai lawm.